Pathen phatna le ami lungset, ami khotolainatna hi athu in agil asang. Sah ding a sah doh jou hilou. Lepeh kit ding a jong lepeh jou hilou. Angailutna, lungsetna, phat loupi, chan loupi eipeh upa Pathen thangvah in um hen lang. Thungai lho jouse chunga jong kipa thu hi. Aban a ngai peh uvin, ngai peh uvin, ngai peh uvin, vel ngai kit uvin, ngai kit uvin lang. Ka thusei hi ngai uvin ti lang kasei lou joh in. Bible jong hi sima, sima nga a, hilouvin. Sima, sim jinga, sima, sim jinga, sim jinga. Hichu hi tahsanna panglouva, tahsanna panglouva sim hilouva, tahsanna panglouva ngai hilou ding jong ikitep kit uvin. Hahsatna gentheina nathohna a um jongle Pakai Christa thohna chun nasujangkhai tai. Nanatna jouse hi Pakai asudam tai. Damna thu kaphong e. Tuni dan a din, houlimna ding iti diu ham? Pakai in iti eiphondoh sah am? Athinghal khat na kahung dindoh ahipon chi. Ngaidan pomdan gam chu hung lou joh in tui vat khat, pon hal khat, pon hal khat, pon khat na Jordan tui kivoh kang na ho chu. Chuchu amangpa ahipouvin, nang le kei hi thinghal khat, tui vat khat kitipa chu. Hilai dinmun chu iphahna ho jouse ho hi. Hichea hin, ngaithem in, thupi a isei diu a chun, hin sim jing kating. Thupi ding chu a Bible mama chunga thupi a umpa hi tua hi chi hi. Tahsan jal a themchan ti hi. Tahsan jal a themchan. Chang hilouva chan. Kilah a neina o ahile. Chang ahile. Hichu chu a o chu nahet in. Seitam louvin, Rom bung 3 chang 21 na pan in kating. 26 chan hin sim kate. Tun vang danthu le themgao hon ahettohsah Pathen dihna chu danthu vang hilouvin ahung kiphongdoh tai. Hiche Pathen dihna chu Jesu Christa tahsan vanga atahsan te jouse ding ahin, koima imachom aumpoi. Ajeh chu mihem jouse chonse a Pathen loupina changlal ahitauve. Jesu Christa a lhatdamna jal a, Christa a lhatdamna jal a lungset vanga man beija themchang kha ahibouve. Pathen in Jesu chu athisan jal a tahsan vanga kithoidamna dia miho chonset chesa asuhbei photchetna dinga ama adih jeh phondohna dinga atundoh ahin, tulaiya jong hi Pathen chu adih ahin, Jesu tahsan chan chu them achansah in, hitobang hin Pathen amatah adih jeh avetsah in ahi. Bible chang sim chu Pathen kamsung suh kei le ibonchauva dingin vangphatthei eibohpeh tauhen. Hilai thu ahi, tahsan jal a themchan, themchan ahi ahile, katahsan a, natahsan a themna chan ding joh a, ni thum ni a Pa Pathen chonset, eiho a um chonset apoh a, athi chilpi a, avui manga, avui manga Pa Pathen ni thumna them achanna pa ho. Chapa Jesu Christa them achanna chu, Jesu Christa achonset jeh hilouva kei chonset, nang chonset apoh jeh a chu, hiche chu athina pa chu nang le kei chonset thina, thina eiphonpeh uva. Hilaiya ni thumna them achanna pa chu, Chapa them achanna pa chu, Hiche lai pa laitah a pa chu, keia um chonset jal a thi ahi, ti photchetna. Nanga um chonset pa, Eden natna pa chu. Hiche a thipi e ti diu chu photchetna. Na khel ahi, ka khel ahi ti diu photchetna chu. Chonsetna neilou pa, chonse ho kikhetbehna lugu mun Golgotha, lhanggim nei, lhang lungleng vai, ti khop a min kivona pa, ana phahna pa chu ahile, nang chonset le kei chonset hi, chuti namtin chonset chu apu e, hilai a chu akikhetbeh e ti chu photchetna chu, themchanna a chu akilangdoh e. Ajeh chu, chonse louvin chonse apu, eiho chonse apu jeh a chu. Hichu chonsetna neilou pa chu aphat lhinset phat na chu. Ama chu, Mary le Joseph cha tin ana sei. Chule amatah in mihem chapa ana kiti a. Hia hi vanu hi ana boi, ti chu aboina bu kati na hilouvin. Hijeh a ana sei lai pa chu, athi ni, iti, thokit ni a chu, a Pathen hina. Loupi tah a Pathen hina kisep khat na. I Pakai Jesu Christa ahitai ti khu. Hiche Rome lekhatha lhacha Paul in Rome a sopite lekha aga thotna chu a Pathen hina kisep khat na. Atina pa khu. Hilai a kona them, pan them, achanna kona khu. Hichu khu. Loupi tah a Pathen hina kisep khat na. Lhagao Theng kaitho a um a. Van pa jet langa hi. Pa jet langa hi. Melmate, a melmapa keng toh chutpha a, aneisah masang se ahi. Dinga atousah ahitan. Chilset khum um hen lang, vohdup dengdup in um hen lang, vat lal lal in, achunnu Mary in jong, achapa mel haileuva Jerusalem kulpi a, haileuva agavetna pa chu mun sangpen chungnunga ajet langa atou tai. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche hi themchanna pa chu. Hiche themchanna pa joh chu. Ei kikoppi pau, i khel u ahi jeh uva chu. Akheldoh ho themchanna ahi. Nang thisan a themna channa pa chu. Hiche tahsan joh pa, na tahsan joh jeh ham, na tahsan a ahile them, na chan ding ham. Themchanna chu na kichoh joh ding ham. Ahilouleh, hiche tahsanna pa joh, themchanna pa, na tahsan joh chu ham ti pa hi. Ei tohdoh peh u themchanna pa hi. Tuni dan tah jenga na chonset nau jouse, cross a akhetbeh a, avui mang a. Chonse, mi chonse, chonsetna neilouva, na kisim theina Christa jal a. Hichu chu, chonsetna neilou. Hilouvin i chonset jeh joh uva, chonsetna neilou pan akilah a chonse a, akisim theina chu nang khel nang alungset behseh jeh chu ahin chu. Na ngaito kha jing sopite ho, Pathen thu hi. Apolanga lekhabu dang bang ha ngaito a. I ngaidan, i pomdan, thusim tabang, history khatna hi, ga ngaito hi, mi dih pon. Vanlal touna hin dalha a, noi leiset na. Nang chonset, Satan thujopna chonset chu, akilah a. Hichu chun iti mong mong nom asah dem. Na lhagao, ka lhagao, Pathen cha. Meidil lona ding tonsot, atonsot, tonsot, atonsot. Meidil lona ding aman. Ale, alal touna hin dalha, avan, avan mite in jong aphal lou mun chu. Ahin dalha, anoi leiset na. Chungleng vacha ta, janlai vacha gihmo ti banga hi. Agihna ding, atouna ding. Ima umlou. Tonsot mi van le leiset sempa Pathen chu. Athilsem chunga. Athilsem chunga hi. Hung pansa ti chu. A Bible verse lai mun a chun, si chu lai a chun, in a sense lai a chun, a um e ti pa jong la um lou va, ipi ham. Na nung nung ka jui ding ahi ti hi, gollhang khat in, tom la tah jong chu asei jong hin tin, na nung nung ka jui ding ahi, ati. O, ka hung leiset a ka hung lo hi, nang tah hin na panlahna tah hi o ti. Mihem panlahna pa hi Pathen in i ding ati lou ahi. Ama panlahna pa joh jeh a joh ahi. Hiche a kona chu hinna tonsot hinna a um lou a. Mihem in achonset a ngah thei lou. Gul chu avun kilip ji, ipi iti tai. Akilip ji na. Avun kilip ji khun. Na chu khu. Akilip tamchan a, agu tamchan ahi ti. Mihem chonphatna pa. Ama dan thu a, ahin tamchan ahi. Thu che, thu cha, achonsetna hi. Hiche, Pathen mi huhhingna song jou lou. Keng toh chutpha anei mi, achonset pa hi. Achonset pa hi, chonset lama ding hi, jaothao che, jaothao che. Gul akilip tamchan a, agu atam cheh cheh bang ahi. Dan thu khat na, hing ho kiti hin khu. Hing pha cheh cheh la ni um in tin. Amaho chu alung uva, akam uva, anun akhan uva. Amai uva kilang doh thei louvin. Ni thicheng phunga tou tabang hin khu chu. Ami iseina helouvin sopite ho. Hilai dinmun pa hi. Lai la chung a kin kating. Tahsan jal a themchang ti pa hi. Hoilai ham tahsan jal a themchang iti na pau. Them eichan nau ni thum ni a, van le, mihem a ipen masang uva. Kum 2000 liam tasa a ni thum ni a. Jesu Christa themchanna. Themchanna chu akhel, kakhel, nakhel. Ahi a, ti chu themchanna chu, nang themchanna joh chu. Lal thisan a themchan, i Pakai Jesu Christa thisan na themchanna joh chu. Tuni dan tah hi tahsan lal louva, na tahsan ding pa ahi. Hiche hi tahsan na na kipe. Loupina Pathen chang hen. Hila ngai ho hin. Na het tho pa chu helou chu. Pathen them achan chu kom them mo chan ding ti pa. Themchansah, themchansah Pathen. Themchansah Pathen joh chu ana hi. Hilai chungchang hin, tuin jong, tahsan jal a themchan tia. Tahsan jal a themchan ti pa hi. Hilai kikah lah hi. Hichu na tahsan a le, na tahsan a le themna chan ding ham, themchanna. Themchanna mihem a na pen masanga, nang khel a kikhetbeh pa, na chonset a pu a kikhetbeh pa, thi a kivui pa, pan themchanna joh chu em, pan themna channa joh chu em, na tahsan ding chu. Pan themna channa joh chu, ti chu chu tahsanna. Faith, believe hilou. Hiche hi tahsanna chu. Hichu chu na tahsan ding ti pa hi. Tuni dan tah thu ngailha jouse. Thu tamtah seilou. Hilai hi tahsan le tahsanna tahsan ho ti hi. Hetkhenna seikhenna hi. Angai a, angai a, i nam lah u. I nam lah u hi in, insung mi lah a dinmun. Keu hilou va chuti nam tin lah hiche hi. Sei cheh, het cheh hi angaina pa gam ahi. Tuni dan tah jeng a, tahsan jal a themchan kiti pa hi. Koi hile, atahsan chan in mangthah lou a tonsot hin kemlou hinna anei thei ding a Pathen chapa chang khat ape tai, atia. Ape pa, ape pa chu koi ape hilou nang ape hi a. Kei eipe hi a. Kei eipe banga chu achonphatna jong chu eipe a. Akitahna jong chu eipe a, nape a, nanei a, nami sung nunga chu akoi jeh a. Hichu chu, mihem a napen masanga pe nahi jeh a chu, naholna ding, navetna ding jong chu mi umlou. Tabang banga, hiche hi lhagao, lhagao thu hi lhagao a photchetna, lhagao mu theina ding lhagao mit, tahsan hi ngai tina pa dinmun. Tuni dan tah jeng sopi thil tamtah tah sei a, na ngai boi ding sei pong kating, na ngai khel ding a jong kasei lou ahin. Hiche, tahsan jal a themchan ti pa hi. Tuni dan tah jeng. Hiche hi, mihem a napen masang, kapen masang a them eichanna pa hi Pathen in Chapa Christa Jesu themchanna hi. Khel ahile akhel doh kei, ka lhagao, na lhagao, themchanna tahsa jong hi, themchanna hi. Ti hi. Hiche hi jou pang lou thutah ahi. Ti hi. Na lunga na tahsan pa hi. Chuchu chu ahin themchanna chu. Loupi le Pathen chang hen lang. Pathen them achanna chu. Christa them achanna chu. Christa themmona neilou pa chu ba them achan. Nang chonset, kei chonset, apoh jeh a. Themmo channa thi pa chu. Ama hilou jeh a, nang chonset apoh jeh a themchanna chu. Tuni a hi, themchanna chu Jesu na kikoppi ahi. Chuchu na tahsan ding, tahsanna thu chu kaseipeh ahi. Hijeh chun, tun jong tahsan lal lou vang. Lhagao lam thudol thu abang pengthah, abang le pengthah lou. Ahilou vangam lut, lut lou dinga. Ahilou le huhhingna. Ahilou le Jesu Christa ahung ding, rapture nikho ho, tia la kisei, phat nikho ho la kichai ding kon ti ho jong chu la, na lunga hi na gel koma aum a. Lungling launa ham ahilou le, nge, ipi ham, ngaidan pomdan na bolna aum ahi chun sopi chilai pa chu amasatah a hiche tahsan jal a themchanna hi kum 2000 masanga lal thisan a themchanna hi. Hiche na themchanna hi pa in jong themmo na chan jou lou, na chan jou lou. Na chonset in jong themmo na chan jou lou. Mi ka chonset kingaidam a suh hi kichulna mi ho chun chonset bol dinga thi jo ta. Chonset bol talou dinga hing hilou jo in dan thu talouvin Christa chu a chu tonsot hinna na nei ta a chu ka nei ta a. Hilai hi sopite. Tahsan lal louva. Hiche tahsanna hi, themchanna hi, na tahsan le. Asuhchat ti chu, na suhchatna dinga kati, na suhchatna hiche thutah tahsanna, themchanna hi. I Pakai, na kikoppi ahitai. Tuni dan tutah jenga. Na ngai nei hoilai, na vel ngai kit na, na ngai peh na, na tahsan lou ahi, na ngai kit na, na tahsan hilai chu vana, van mite, hilai a insunga, kipa gol uva, kelngoi mang, kelngoi mang, apun aput lou, sum mang, sum mang, anei nun, anei pan, akichoi lou, akipa gol uva, abol ni nikho chu. Hiche tahsan jal a themchan chunga, themna channa thutah, na tahsan. Tuni dan a na tahsan ahi chun, sopi. Hoilai la, comment lang hihen lang hoilai hijongle atum a. Hiche lai, online, hiche langa jong. Dohna hilou kipana thu jong nan sei ding jong. Phatcheh nan sei thei ahi nalai jongle chun. Ka kipa cheh ding, achung chuna jong. Taopehna, kipa thu Pathen henga, ka seipeh nom kit nalai. Hichun, hiche kino a, i nam lah uva, i phungchang lah uva, i pao lah uva, hiche lhagao a, lhagao pao, lhagao tonsot lam thu hi, akingaina pa hi, akhat hi. Hia chu hiche thutah gam lhagao thudol thu hi. Hia sopi tamtah in ka ngaithem pon ipi kisei nam ipi ti. Lhagao thu, lhagao thu tile sunglam thu a. Sunglam thu hile chunglam valpa sikhal lam thil thu chu lhagao thu hi jeh chu. Hiche sermon thu hi na ngai a, na tahsan jeng ding themchanna chu. Na tahsan jeng ding ti pa hi. Nang ka mopoh sahna hilouvin, na tahsan dinga na sunga um joh ahi. Na tahsan na themchanna hi na tahsan na themna chan a, na tahsan lou a themmona chan ding hi Pathen in kati vang hilou. Ama vang, Pathen them achan chu koi ham them achansah ding. Ama vang hiche thutah tahsan lou chu. Hiche thutah tahsan lou chu. Athu a themmo kichan. Thu bou chu hin chu Pathen in themmo achan lou ding ti. Hitabang thil loupi hinkho hi. Hiche na thungaina a kona sopi. Pathen them achan hi. Them achan na thutah hi. Na tahsan na themchanna hi. Na ngai hi themchanna hi. Na tahsan na, na tahsan lou. Nanga um e ti kahin sei na. Tahsan thei a na um jeh in jong. Kei jong tahsan thei a ka um jeh in jong. Ipi jeh in ham tahsan thei a kati chu. I sung uva tahsan na i koipeh jeh uva. Na sunga tahsan na na koipeh jeh uva. Hiche chu. I tahsan u Lhagao Theng hettohsahna. Jal a tahsan thei a um thei jeh uvin jong. Athuneipa Pa Pathen in sermon tahsan jal a themchanna hi. Nang le kei le insung mi ko ngailha jouse chung a Lhagao ahin na tahsa. Lhagao Theng athah athah in vangphat thei. Eiboh peh tauhen. Ka kipah e ka Pa. Tahsan jal a themchang. Ka tahsan uva themchang ding. Hilouvin themna chan. Christa themna ichan nau. Hiche thutah a eikikoppi pau ka Pakai. Themchanna tahsanna, tahsan jal a themchang hina kanei nau thudol thu hi phonlhah um jeh in, ma thah talou na, van le leiset mang din ka thu jemsal kha mang lou din nati na thu sermon tahsan a themchan hi Pa, thungailha ho jouse lhagao lungsung a nangman phudat peh a. Na malsomna thah thah a damna hi sel malsomna. Vangse a kigelna chu vangphatna a khang hi nangma kiledoh sah kit ding. Phat chai thei kum kipa thu sin, thou kit ka Pakai Jesu mina ka tao uve. Amen.